guys, lubo na sad mig saging. Kaning saging kanang perti nagyud ni siya nga kaguwang. Murag kanang nagango anang kuan nagyud guwang nagyud gulang nagyud kaayo siya. Pareha na Pareha ni kaguwangon sa nag video. Dagko pa Ako hayangon oh. Dagko kaayo siya nga saging. Pati guwang nga hapit na siya mohinog no. Hindi na siya oh. Ayay natunga. Mo ni dinhi sa bukid, amo in taon dinhi pangonsumo, mga saging, kamote, bulanghoy, gabi. Kung niara ka sa bukid, kung magkugi ka, dili gyud ka magutman. Basta magkugi pero magtinapulan ka, wala po imuhatag nimo, dili pug gyud ka makakaon. Gutom gyud ka imutian. Mauna ri diri sa bukid kinahanglan mananom gyud ta bisag unsa na li ato ipangtanom. Oh, dato bang kami diri sa daghang kaayo mga tanom. Sa daghan kag ginanong madapat gyud kali. Oh. Di makamagutom. Dili na gyud gutom. Mao ning usa ka bulig nga saging. Tama ning kamot, dakumpas mo na to syudad. Maura ni siya usa ka buligan. Mao ni siya tanan oh. Daghan kay guys no. Ako hayangon guys ha. Itom kayo, grabe kaguwang oh. Guwang Kami kaayo. kinay ko na kinilaw. Ginamos. Ginamos, hipon. Kamot nag may tuloy. Tuloy po kayo, lami kayo na.